andafia pani juzi yanga sina diabetes oh naiwala nde amaba chimene chilipo ndichoti nkuyo mungo isi yako polinda ngokumana panjira lero mukatenge namatomato ndi amafuta ngatenge kusonda amasopo ka munali bwanji pakopa tinali bwinira kumukaya kunchito kuzinaenda bwanji kusuzi Chemandota Chemandota sekelele ndota fete Chemandota fika Chemandota sekelele ndota fete Chemandota fika Aizibiso umejalekea bomba gani bwa sidi kujarife bwana mtu akulu komali sanguku munajeli mwaswera bwanje amando zero bino gaini swera komaliza nkuku bata ma Christmas atatu usaja kukweli usati follow bwache amwe ndalama ndi masiwa kuti musimu amene zimukuja nkuku ndiyo ile mungu kuti andisani muti basasi kati musagwirika sitinamaliza tuna section zinachitika muti basasi ngati mungu kuti andisani ndi banja lanu chivuka kasanu amachangalaza okay muntu wakulu tatiyene amachangalaza ngati muntu wosadisi mene mukwenga nde mungu kuti andisani kuti akasanu waje nkuku muti basasi ngati 25 tionjeze 200 kwaja tabwerani msanyanyale kapena mufuna jani ndichidola ichi ndifuna shane mufuna jani uyangana umweyo azama ndifuza tipavunika shane uyilote nkoko yanzako kubaya kuyangana yonke nkoko yanzako akulu ndibasi ndona pa business yako tabwerani kaibo ngoko tigula okay tizaononge ndawi ine ndifuna 5000 ayi 5000 ya du kupianji kudai 5000 abele ila ka 20 tabwera mongo shitira kuti potina kuti madam anu kungo shitira madam anu bwezani 4000 kusani ko shitira madam anu peka ni 4000 tabeleka mulibe koma simngati mubeleke ya ichi chose zingobeleka ndekuti madam anu amangobereka za kuti chili chose amabereka kuna bwera so gulisa mawele ndabereka ndama yanga bwere ngeratu apo usani yungo shitira madam anu wanu tachokuza amandona mwende bwino kunyumba unagwa kubina yake ndeti kaje kana yake simene mudikileka yamanga omaso ndio meteka kusima nde ndikaisa bakonde sina ibezi ntambene ndimakuya nde ndikufuna ndifuso kuti simunaoneka kuti imene mistake yometeka mawanga angatankanga ananga nguko yoti ine ndaiona mayona nguko kwaizibito zimwasi waizibito namujesi amafala liliment ine ni madabo tu waizibito angagule nguko ya lady akubela na izibito nde apa meza malo ai tieni apa ine chwa ndipita kuti ndiwe mukakota mukapita kwa izibiso mukafute kumene kuko aizibiso ndio kuba kuti iwe mukapita kwa izibiso mwaona inenda iona tu ngunda sikuti tikulita uyu asana pepele Chemandota sikuti jua lilowa asana pepele Chemandota tikumudziwa mondoze ulemu afumwato antenga ulemu akumpasa amfumu ulemu bwalo lonse gogo tasonkhana pano chifukwa cha Yoramu akhala pawa gogo mundilole tayimiritsa Yoramu adandaule okha ziwo ulemu gogo
ulemu bwalo lonse monga mene anenera anduna dzana ndinamanga nkhuku ku nyumba kwanga yapezeka kuti nkhuku ija yasowa akufuna kwabwino ananditsina kuti nkhukuyo yofanana ndi yanga anayiona ku nyumba kwa akulu ako. However, chete. However, ndo wafumu. However, anu ikwana mulankhula. Kandi chete. Ndikupempha kuti nkhukuyo ndimayifuna. Afumu uko ndikudandaula kwa Ayoramu. Tive mbali ya odandaulidwa awa. Zikomo. Ulemu afumu ndadali nyanga ulemu dali oda kwakulu nkukwa chikula ndama zingati nkukwa chikula 4,000 Ai baba tikambe nkhani yokuza nkhukuyi imene tabwerera pano. ife tinali kunyumba ndi darling wanga ukongola shupi anagula mbatata anabwesa kunyumba kundipa sene kuti darling sendani ndamba kusenda mbatata ija basi ndameza kusenda kuti ndameza ma 7 ndameza kusenda mbatata ija basi ndamba kuti lolo kuti tipange futali ife timakonda futali banja lathu la chisanzo muzi muno ntama tisilira yanchani basi kena kubasi tataleka mbatata athu ija batuta sinjiro koma zilipo kena kumana pana namba kulira una kuti kaka sinyo zindi mwana kama ni mwana Kamba ni nkhani yokuza nkhukuyi osari kose mukupita. Furo zeni zimene tabwerera pano. Nditakupa munthu nditakupa munthu however darling furokoza ninuyo minani darling afurokoza darling wanga Ulemu darling. iwandi Zona da mfumu ife nkhani ya nkhuku tinangodabwa yatipeza ku nyumbaku kuti akutiganizira kuti ife yotaba nkhukuyo yachikuda. Koma ndizona dizo kuti nkhukuyo ku nyumbango ifeyo tinali nayo darling. Yes darling. Nkhukuyo tinali nayo ndipo nkhukuyo tinachita kugula amene anatigulitsawo ndachema ndota zikomo. Amandora ali baba. Abalibe. Anyamara talengana mandora. Abale mafumili. Abone mfumu katopalika bushu kama kwenda kuona film kamene kati Nganduda kuva ujena pajisale. kama utaona film kamene kati kana sinoku ziko mafumu ayemandora yanenda wala bwana Siko mvumu. Siko maivu. Taona. Mukuswa shani. Atiba. Amvumu mwayumena nali nawo ndikutanda kumana ndikachi ine ndiza namuone. Mkachi bwesali wanga. Chete. Alukahula. Amandoti. Tili kubalo kwa afumu kuno. Kandi chete. Afumu. Aje mandora ajanda amenewa. Zikomo. Tathokoza kwambiri. La mwadziwa. Ngobe awa ndayizibiso awakasawa. Ngawa. Awa. Ngobe ile liyashilento. Iwe ndilwa kuti. Ine mesa ndine bana Kuti. kunyumba kuja mesa ndo amene munathanditsina kuti padzana kuti nkhuku yanga yofanana ndi yanga inapezeka kunyumba kwa baba. Kana yani mesa wandane bana. Lebasi mwasindatu. Ndifuna mndipatse somoni. Atambwale. Ndipatse somoni. Azini masiwa ndandipatse somoni. Chete. Niba mukupaka shani kuti. Iwe kuchapanga chani? Iwe kuchapanga. Vumu ndandipatse yanga ndinayiwala. Nde mabezekani mnandoba nkhuku. Mukwana muvomera. Kuba nkuku so liti kuti. vumu mukana jani mesa inu munabwesa nkhuku kunyumba darling mesa Anabwesa nkhuku yachikuda ndipo tinagula pa mtengo wa 4,000. tinapanga maki Vona za usande. 1,000. Vona? 4,000. Ine. Analima 1,000 ba 2,000. Na 2,000 awili. Zilio napha yake. anavala sizo mwezi Zilio napha. Unaphala umakala ba. Iwo ngaloweza masiro namba ose apa ndira. Ndi malowesa. Umene ndo mphoni. Wena kuti salama imene munandipata. Ngaweza masiro namba ose apa iwe takala ni shete akuyankhula kula munafinidwa iwe. Takhala nijere limvenye marai. afumu kani osemene okambidwa apayi ine ndikuidziwa pamodzi ndi nzanga Agwirisana. mmene amaba uyu chemandota
tinali kumuona mukaona mbuno ya uyu ndi mbuno ya uyu ikufanana ndi pachibale. mbuno wanga sikufana uyuso sulukudziwa zanga wachoka ku town amazandiona uyu timadutsa kuseri kwa nyumba ya bambo tapeza iye mandora akunyamula nkhuku mwayi kuti nzanga wa ku town anali ndi foni imene tinajambula morumbo nonse afumu tili nawo umboni ndi umfumu umene ndi umboni Umboni wapezeka. Odi tuone ine. munaona msikeni simunaona Ino mukufomera AI tu. AI wajani. chosecho ndiweyo kaleno Inezi uyu. Wanda tambwale. mkanjo wa ndani zofa zake so ndizo tekere ndanawa zofa zake so Ndani kitu. mesa zofa Kwa internet. Singotaka imati. akulu apa ndi akita wafa ndikhupa kuti video iyi yakusangalasani osaka kupanga like share komanso subscribe chifukwa imeneyo ndi support imene mukutipatsa koma nkhani yofunikira ndiyo kuti kodi furniture yanu mwagula kuti tikunenatu kuti tili ndi right furnitures imene tikupanga mipando ya mtundu wina uliwonse ngati mwe ndi design ya mpando umene mufuna kupangitsa titumizireni tikupaseni quotation tikambirani tikunenatu kuti ku right furnitures tikulola lay-by mutha kumalipira pang'ono mpaka pamene muzamalizire drama ndikutenga mpando ndipo ndikunena kuti right furnitures iyo ndiya ineyo osati kuti ndiya munthu wina so mukamayimba manamba zamene takupasani musiwa mukuyankhula ndi ine kuthandiza kuti mukudziwa kale kuti ineyo Chemandora Squad sindingakupangeni chipongwe ndikupasani katundu wabwino tionanso wiki yamawa. I love you too much.